L'anno scorso ero qua, due anni fa ero qua, tre anni fa ero qua, mi sono provato per i prossimi 32 anni 34 anni fa, mi si aspetta la lusa, la politica di sanità 7 anni fa, mi si aspetta von 2 x 6 E' un bel palino carco qua, vedi? Prendi! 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 E' non sento l'acqua! Ha stoccato troppo! E' qua, qua, qua! Giù c'è! Ora arriva, vai! Ca va! Oh! Non, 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 non! Non si sale, non... Ok, non si fa, qua, qua! Grazie a tutti. Grazie a tutti.